إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى والتمسك بالدين. Иншааллагь, бугюн бир-эки сёз этме сюемен Аллагь къулларына берген уллу ниъматланы бирини гьакъында. О олай ниъматдыр, адам оьзюню къадирин билмейген, тийишли кюйде билмейген, оьлген де тюгюл эсе. О олай ниъматдыр, ким шону герти кюйде къадирин билип, дурус къоллап бажарса, къыямат гюн уллу сююнчге себеп болагъан. Шо да бизге берилген оьмюр, бизге берилген вакътидир бу яшавда. Пайхаммарыбыз айта, ан Ибн Аббас, Ибн Аббасдан Пайхаммарыбыз айта, гелген гьадис бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ». Эки ниъмат бардыр, Аллагь оьзюню къулларына берген, багъышлагъан. Амма шо адамланы кёбюсю шо эки ниъматдан хантавдур. Шо да Аллагь берген савлукъ ва бош заман адамгъа. Дагъы да Пайхаммарыбыздан гелген гьадис бар, Абу Гьурайрадан геле. Бир керен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир янгы гёмюлген къабурну янындан оьтюп барагъанда айтгъан: «Эки ракаат намаз, енгил эки ракаат намаз, сиз оьзюн онча агьамият да бермейген, сиз енгил алагъан, шо адамны, шо къабурдагъы адамны савап ишлерине язылардай, шогъар кёп сюйкюмлюдюр сизин сав дюньягъыздан», — деп. Адам тувуп бу дюньягъа гелгенде ёлавчу йимикдир. Ва шону сапары, шону ёлуну узунлугъу да Аллагь шогъар берген, шогъар багъышлап берген оьмюрюню узунлугъудур. Гьасанул Басри, биз барыбыз да бек билеген, айтгъан сёзлери бар: «يا ابن آدم, гьей адамны уланы, إنما أنت أيام, сен сагъа берилген, сагъа йиберилген гюнлерсендир. كلما ذهب يوم ذهب بعضك, гьар заман, гьар бир гюн гетген сайын сенден бир гесек гетедир», — деген. Ай, шону къадирин билип, шо гьар гюнню аявлап, шону ахыратыбызгъа пайда болагъан кюйде йибермеге къаст этмеге тарыкъбыз. Дагъы да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо адам нечик гюнюн, оьзюню гюнюн харжама тарыкъ кюйню англатмакъ учун адамлагъа гелтирген бир гьадис бар. «كل الناس يغدو فبائع نفسه فموبقها أو معتقها». Гьар адам эртен тургъанда шо оьзюню нафсын сатадыр дей. Шо я шону сатып, шону я нафсын оьзюню къутгъарадыр шо дей, я да шо уттуруп, шо сатывну уттуруп, оьзю жагьаннемге барадыр деп, шо оьзюн туттурадыр жагьаннемге деп, шолай айтылгъан гьадиси бар. Муну гелтирегени себеби, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай мисалны гелтирегени, гьар адам, бизге берилген гюн, шо гьар адам оьзю эртен уьюнден чыгъагъанда нафсын, оьзюню нафсын, шо оьзюню заманын, шо берилген гюнню сатывгъа саладыр дей. И ону мисалын гелтире, бир савдюгерчини мисалын гелтирегенде йимик. Адам эртен туруп бир савдюгерчи, яда гьар ким оьзюбюз де туруп эртен оьзюбюзню ишибизге барып, бир машгъул болуп, бир этеген ишлерибизни этип, шо гюнюне бир зат къазанма чыгъагъан адамны мисалына гелтире шу гьадисни. Ахшам къайтгъанда гьали нечик бола? Адам, биз эртен туруп ишибизге де барып, ахшам къайтгъанда бир гьисап этип, оьзюбюзню гюнюбюз нечик гетди бизин деп, шонда хайыр къазандыкъмы, къазанмадыкъмы, нечик болду, къазангъан бусакъ бир зат, бир дюньягъа, ахыратгъа бир пайдалы зат этилинген буса, валлагь, шу гюн къутгъарылды, шу гюнде бир зат къазандыкъ, хайыр болду деп, яда шо къазанмагъан буса, бош гетди шу гюн деп къайгъырабыз. Шолай мисалда, шо биз гьар гюн оьзюбюзню заманыбызны, шо бизге берилген заманны сатабыз. Шо сатагъан затыбыз да Я женнетни алабыз шо заманны сатып, шо гюнде пайдалы, ахыратгъа пайдалы, дюньябызгъа пайдалы амаллар этип, яда шо тарыкъсыз затлар булан, тарыкъсыз сёз болсун, башгъа тюрлю ишлер болсун, бош хабар булан, бош зая этип заманны, шо Аллагь берген ниъматны, заманны зая этип, я оьзюбюз оьзюбюзню ахыратыбызны бузабыз. Дагъы да гьали къыямат гюнню сагьналарын, къыямат гюн болажакъ затны Аллагь айта туруп, Къуранда гелтиреген аятлары бар. Адам гьёкюнежек, шо бир нече ери бар, адам кёп гьёкюнеген къыямат гюн шо оьзюню дюньясында къутгъаргъан затлар учун. Шоланы бири де Аллагь Къуранда гелтире: «حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ارجعون». Шо адамгъа оьзюне оьлюм гелген заманда, адам, шо оьлюм гелгенде, оьлюм гьакъ зат, оьлюм гелгенде адам уяна, адам эс таба, шо оьлюмню гёргенде къадирин, шо оьзю зая йиберген заманны дюньяда, шону къадирин шо заманда бек билип башлай. Шо заманын тарыкъ кюйде къоллап бажармагъан саялы, ахыратына етердей яхшы салигь амаллар этип бажармагъан саялы, шо адам шо оьлюм гелгендокъ шо тилеп башлайдыр дей. Аллагь айта Къуранда, шоланы бирисине гелип оьлюм тийгенде, оьлюм гелгенде олар айтадыр дей: «Я Аллагь, мени къайтарып йибер бу дюньягъа, дагъы да магъа бир аз фурсат, бир аз шанс бер, бир дагъы бир шанс. Мен шо дюньяда зая йиберген заманымны яхшы амаллар этип, ахыратыма пайдалы кюйде йиберейим», — деп, шолай, шо оьлюмню гёргенде шолай адам тилейдир деп геле Къуранда. Аллагь шо, биз барыбыз да шо затны Аллагьгъа тилежекбиз оьлме бакъгъанда. Амма Аллагь не дей? «كلا», берилмес, болмас. Шо мен нетмеге, бу адам нетмеге къайтма сюегенин де англатып, о ерде аятны артында Аллагь англата: «لعلي أعمل صالحا». Шо оьзюм къойгъан, хантавлукъ этген амалларым, шо дюньяда зая йиберген заманны пайдалы кюйде йибермеге деп къайтмагъа сюе. Адам гьали оьлю гелгенде, булай къарасакъ, оьлю гелгенде адам, шо оьзюм оьлдюм, гьали битдим, гетдим деп шогъар къайгъырмай. Къайгъырагъан заты биринчи шо зая йиберген заманына къайгъыра. Неге тюгюл эсе де шо заман, шо дюньяда зая йиберген заманы къыямат гюн не уллу ниъматлагъа айланып болажакъ эди шону. Шону тюз харжлагъан буса, шону шо заманда шо англап, шо дагъы да бир къайтмагъа сююп, шолай Аллагьдан дуа этежек. Аллагь айта шо аятны артында, о айтагъан бир бош сёздюр, къаршылыгъы ёкъ. Ва шо адам оьлгенден сонг дагъы къайтмакъ ёкъ. Шо саялы бу дюньяда берилген заманны къадирин билмек, шо уллу ниъматны Аллагь берген, шону къадирин билип, тюз кюйде къоллап бажармакъ уллу насип, уллу, адам етишип болагъан уллу насипдир шо. Ону учун шу Аллагь бизге берген бир деген бир яшавубуз бар. Аллагь бизге берген бир деген бир яшлыкъ, бир деген бир савлугъубуз бар. Аллагь бизге берген бир оьмюр, бир заманыбыз бар. Шо ниъматны къадирин билип, малын тюз къоллагъан савдюгерчи нечик сонгу хайырлы бола, шолай биз де шо малны, Аллагь бизге берген шо оьмюрню, шо бизин малыбыз, энг багьалы, энг аявлу малыбыз, шо бизин заманыбыз, шону булан женнетни сатып алмакъны къаст этмекни гьайын этме тарыкъбыз. Къыямат гюн билме тарыкъбыз, къыямат гюн Аллагьны алдында барыбызгъа да турмакълыкъ бар. Ва Аллагь шо бизин яшавубузну гьакъында сорама да соражакъ. Гьадисде гелегенде йимик: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه». Къыямат гюн болгъанда, Пайхаммарыбыз айта, къыямат гюн болгъанда адамны аягъы шо еринден тербенмес дей, гьатта Аллагь шогъар шо оьзюню оьмюрюн не ер харжагъанын сорап тюгюл эсе дей. Шо оьзюню соравун, шо оьзюню оьмюрюнден соралып тюгюл эсе шо адам. Дагъы да биз билме тарыкъбыз, бизин алимлер айтагъангъа гёре, дагъы да биз билме тарыкъбыз, къардашлар, яшав, Аллагь берген яшав, Аллагь оьлчеп берилгендир гьар адамгъа. Яшаву да, тынышы да. Аллагь Къуранда айта: «ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون». Аллагь артгъа тебермейдир адамгъа оьлюм гелгенде, оьлюм заманы гелгенде, шону ажалын артгъа тебермейдир. Ва Аллагь сиз этеген ишлерден хабары да бардыр. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا.